Eantes glosses ton anthropon lalo, que ton angelon. Agapin de mi ejo, llegon a jalcos sijón y quimbalon alalazón. Si yo hablase lenguas humanas y angélicas, pero no tengo amor, soy como ruido de metal o címbalo resonante. Así comienza el capítulo 13 de la primera carta del apóstol Pablo a los Corintios. Popularmente a este pasaje se le llama el himno al amor, porque en él se declara el amor como principio absoluto de la vida cristiana. Dios es amor y eso nos enseña Jesucristo.